n'ukuri yatugezemo, asigaye abana natweyo. Ngwino w'Imana yera, yera we, yoza uwo mutima wawe, igwa abantu baba mu nzu yawe. Mana yanje, mwami wanje, mana we, igwa abantu baba mu nzu yawe. Yo banyuze mu gikombe citwa baka, bahindura ahantu amasoko. Imvura nyinshi y'umuhindo nayo ikacambika imigisha. Ayi bene abo bagenda bagwiza imbaraga, buri wese wo muri bo. Ayiwe bagwiza imbaraga wehe, buri wese wo muri bo. Nabo bagenda bagwiza imbaraga, mana we. Oho yo yo yo, Baba mtakatifu, uri hejuru ya byose mana, urakomeye kandi uri gitangaza. Shalom shalom bantu b'Imana, mugira amahoro. Dusubiye kugaruka imbere yanyu kugira ngo twongere dusuhuzanye mu izina rya Yesu mu buryo butandukanye. Turabasuhuza bityo rero turabaramukije mwese aho muherereye, bivanye n'aho umuntu ari, bivanye n'umurimo uhayikora. Imana imugisha cyane. Tugarutse tuvuga ngo Yesu ari ku ngoma, izindi zose zizavaho ariko ingoma ya Yesu Kristo izagumaho. Umwaka ugiye kurangira, abantu duherukana tuba dutangira uyu mwaka. Yoza uwo mutima wawe, igwa abantu baba mu nzu yawe. Mana yanje, mwami wanje, mana we, igwa abantu baba mu nzu yawe. Yo banyuze mu gikombe citwa baka, bahindura ahantu amasoko. Imvura nyinshi y'umuhindo nayo ikacambika imigisha. Ayi bene abo bagenda bagwiza imbaraga, buri wese wo muri bo. Ayiwe bagwiza imbaraga wehe, buri wese wo muri bo. Nabo bagenda bagwiza imbaraga, mana we. Oho yo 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 yo, Baba mtakatifu, uri hejuru ya byose mana, urakomeye kandi uri gitangaza. Shalom shalom bantu b'Imana, mugira amahoro. Dusubiye kugaruka imbere yanyu kugira ngo twongere dusuhuzanye mu izina rya Yesu mu buryo butandukanye. Turabasuhuza mu buryo bw'indirimbo, bityo rero turabaramukije mwese aho muherereye, bivanye n'aho umuntu ari, bivanye n'umurimo uhayikora. Imana iguha umugisha cyane. Tugarutse tuvuga ngo Yesu ari ku ngoma, izindi zose zizavaho ariko ingoma ya Yesu Kristo izagumaho. Umwaka ugiye kurangira, hari abantu duherukana tuba dutangira uyu mwaka ariko tugiye kuwusoza. Turacari ko tuvuga ngo Imana yamamare mu buzima bwacu, namwe iwanyu aho muherereye. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo bukomeza kubuzura mu mitima yanyu. Reka Uwiteka gusange, reka Imana ikurwanirire, reka imbaraga z'Imana zikubonekere
ibihe byose urimo, aho uri hose, nta yindi mana tuhe tuvuga ni ya yindi, kandi imbaraga zihindura ni za zindi za Yesu Kristo w'i Nazareti. Urasabwa kumwizera, urasabwa gushira umwami wawe imbere no kumwegurira ikibazo no kumwegurira umutima wawe kugira ngo Yesu Kristo awukoreremo. Reka nkubwire iri jambo ritoya, uri intumwa ya Kristo mu cyimbo cya Kristo. Rero Imana igukoreshe iby'ubutwari mu gihe gisa nk'iki. Hari abandi benshi bananiwe, hari abandi benshi basinziriye, hari abandi benshi bahuze ku mpamvu zitandukanye, ariko ureke ukuboko kw'Imana kukubonekere kandi ubwiza bw'Imana bugusange. Dutangiye dusoma ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cya Zaburi, ibice ni 23 cyangwa se 23 n'umurongo wa 6. Bibiliya yavuze ngo ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose kiriho, nanje nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen. Reka dusenge. Hano hepfo yavuze ngo siko bizaba mu mutegereza, aho uzakorwa n'isoni, keretse uzava mu masezerano ari nta mpamvu. Muvandimwe, woye kuva mu isezerano y'Imana nta mpamvu, kugira ngo Data arusheho cyane kukurwanirira ibimeze nk'imisozi imbere yawe. Data we, imbere yawe ni heza, tuhakura umunezero wuzuye, tukahakura ibyishimo n'amahoro. Iyo duhamagaye izina rya Yesu, hari ukuntu imitima yacu igira ubusabane bwa hafi n'ubwami bwawe Mana. Turagukeneye ku manywa, mu gitondo, nijoro, mu kwa mbere, mu kwa kabiri, kugeza mu kwa 12. Dukeneye ukuboko kwawe mu miryango yacu n'ubuzima bwacu bwose Mana. Oh Yesu Kristo mwiza we, lepre trediza la feria jagani wasila we fe. Oh hallelujah. Nafsi yangu usichoke, roho yangu musifu Bwana, akiahidi atatenda, tumainie Bwana. Ahadi zake ni za milele na neno lake ni la milele, akiahidi atatenda, tumainie Bwana. Kama mvua ishukapo toka mbinguni kwenye haki, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye haki, akiahidi atatenda, tumainie Bwana. Laose feria jelilo trediza la fakari wa isalae. Baba Mwenyezi Mungu, hari byinshi uhura nabyo bikababaza umutima wawe, naho watakambira Imana gasa nkaho itakwitayeho. Nyamara mu bihe nk'ibyo wibuke yuko hari inshuti nyanshuti. Ibyo unyuramo biruhije nshuti, n'iby'igihe gitoya ntibihoraho.
ntibigatume uteshuka ngo ureke Imana, Mana idahemuka, jya uyizera. Yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije. Nubwo isezerano ryayo risa nkaho ritinda, ntabwo rizahera, jya uyizera. Ibyo unyuramo biruhije nshuti, n'iby'igihe gitoya ntibihoraho, ntibigatume uteshuka ngo ureke Imana, Mana idahemuka, jya uyizera. Yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije. Nubwo isezerano ryayo risa nkaho ritinda, ntabwo rizahera. Mana y'ukuri we, nubwo isezerano ryayo risa nkaho ritinda, ntabwo rizahera. Kaolae si veni moide salai grove, yanyujuje amahoro, ampa umunezero we. Ndashima ko Yesu yanguraniye, nanje sinzahwema kuvuga urwo rukundo. Nzahora ndirimba intsinzi ya Yesu, intsinzi bana b'Imana, intsinzi bwoko bw'Imana. Muze turirimbe intsinzi ya Yesu, intsinzi bana b'Imana, intsinzi bwoko bw'Imana. Muze turirimbe yo intsinzi ya Yesu.